A fydd y boes mae'n falch cael heddiw i ben. Mae diwrnod mawr yn y fori to. Oes, oes, na beth yw i. Ta mae'n diwrnod funedig yn dydi. Ydy. Dwi'n gwir. I'r Alban, mae'n mynd ydy. Tip top. Lair y dyfton. O, Aberdeen, beth. A me fydd yn dewis nawr rhwng y tri sy'n weddill. A'r un oedd yn ail i hwn yn un ddosbarth sy'n llawer ers o'n i'r un di ar allu. Yn i weld beth mae'n mynd i wneud. Mae'n sicr na fydd e ddim yn hir. Dylunnau ddau deip, falle bod y ddau goch yn edrych o tu fas. Fe'n un, maen nhw'n siwto i gilydd, ond mae'r un di mawr oedd yn ail i hwn yn ei glas, jyst yr un bwysau wedyn. So. Mae hwn wedi dod i'n hymyl i fan hyn, mae hwn yn glam po beth. Dipyn o fustach. Yndai, yndai. Mae'r sioe bron na dod i mewn, siwr o fod ydy ni hon yn diwetha? O, ni o'r diwetha o ran y sioe mawr. A Sela sy'n allar un coch ti'n iawn. A nhw'n siwtio i gilydd. Ne, o'n nhw'n bar da nhw. Odin. Ne, sicr. Tro fe rawn yn i cael gweld y ddoi, na chdi. A i ddo'n Sellers yn effech oed o'n di. A lot o fustach ydi, ydi. A mae'r un yr Alban dyma fo, mi na dim bod i wrtho fo. Mae o'n ben campwr a llawn gyfechiad y mawr. A diolch iddyn nhw i gyd am ddwrnod sydd wedi bod ymledd i'r llygad a gynnelu i'r galon. Diolch ti, Gorwyn Bach. Diolch o'r iawn. Back into the ring, the side person, Mr. Richard Jones. Who will present the award to the section winner in the Lusant Sears, Tip Top, from Claire Defton and Rebecca Stewart from Huntley in Aberdeenshire. Exhibit 164.